Welcome to the leading site news. Howraghat 109 LA kaparlo Duarbagori Dolamara along election control room kimi kangpu ajaimek peman pon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo Dolamara along election control room kimi kangpu pon lake Duarbagori MAC mate EM Karbi Anglong Autonomous Council Richard Tokbi alangli pensi ingpu ponlo. Kangpu pon amei along Duarbagori Mondol President Amoron Terang, Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar, lapen 109 LA Howraghat keparlo Duarbagori along 15 polling station President, Secretary lapen morcha do-an atum chetongdunsi control room kimi kangpu amei mesen pen pachun pon. Duarbagori pen Moses Terang nangkelo abirta, The Leading Site News. BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Hailo, hailo! BJP zindabad! Hailo, hailo! Richard Tokbi zindabad! Zindabad, zindabad! Richard Tokbi zindabad! Zindabad, zindabad! Himanta Sarkar! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! Richard Tokbi zindabad! Zindabad! Election control room Dolamara havar along pini kangpu pon. Lake Howraghat LA Lunsing Teron itum BJP pen kechoidun a candidate aphan dak monitoring adim aphanlo, ladak kangpu ponlo, lasi kevangji tarik 1 arni Lunsing Teron aphan kangthum karni dak doji meeting itum dak Dolamara havar atum aphan lapen penap abangke 26 Deithor mini stadium along Doctor Tuliram Ronghang MLA kethurdun lapen itum a CEM Karbi Anglong Autonomous Council Ronghang abang kethurdun abangphu alangli ke chief campaigner alongsi a list do, ha Delhi pensi ke-approve abang, alangli penap alanglisi campaign aphan vangji rally aphan. Lake alogot itum Amarsing Tisso MP ta doji lapen candidate Howraghat LA pen ketoidun lapen Bokajan LA pen ketoidun Surjya Rongphar lapen Lunsing Teron sitame doji. Lapen itum sikdang bomlo non haladak Deithor mini stadium along penap program ongdung pen chetongji pusi nelitum akhalo. Te nangli ahin pen penap program aphan Duarbagori aphan kopine pachini kan? Duarbagori arat atum penap BJP aphan ko-an do ma, ning kachethe ma, penap angbongsi itum chetheklongpo. Mane kevangji arni MLA election penap amatsi klangdakpo. Ko-ansi itum. Kechengsi Alliance Party atum Diphu pen Langhin an mass rally kepadopon. MLA kilik nangtebokbomsi Karbi Anglong ke BJP aphan keparemji pu pen Congress lapen APHLC angbong alliance mate pajirpo ponlo. Bangso alliance dodet pen niphai 25 arni Diphu pen barsi Langhin an 10,000 sose amuluk gari, bike, scooty, auto pachejeng ponlo. Amri constituency pen APHLC a candidate mate Bikram Hanse pen kaningje pon ke Congress lapen APHLC angbong alliance kedo ke netum le ning kehang kali, bonta alliance kedo ke rat atum aning kehang ateng pen pusi lapen kadokave chedonsar pensi alliance doponlo. Lasi alliance kedo long apot 100% non edu MLA kilik ke BJP remvekpo pusi alangli pen ningje pon. Tangte birta angton pen langpon sinang. Itum Assam angbong opposition political parties 15 lapen Congress, APHLC netum chelangpetsi la BJP any political party pusi aso asonte ilitum ning oi Seta alanglitum ke monit abirudhe si keklem. Monit atum aphan kapiduk, monit atum aphan sakor kevi, laso akam sakor ta kali, slave pu abang. Ban pu Karbi alam abang ke, ban si ke-en akam si alanglitum kabor-i. Lapen ajok ilitum Karbi Anglong ke master akam ta pipedet khangjanglo. Lapen ason kaprek akam ta pipedet khangjanglo, government asakori ke. Lapen alanglitum government sakori pi pen chiklo ejon suri phlikep longji. Hala suri phlikep pipe si kapidukji aphan, aba adon tin aphan Orunodoi pusi suri isi ra pharo hini ra phokep abang si kipithu. Alanglitum suri phlikep kelong athai suri isi ra pharo hini ra phlikep, pharo hini ra phokep abang si alanglitum kipithu. La abang ke la suri isi ra pharo hini ra phokep kipi ke laso poisa ke lake ari kekok aphan chot. Ari pine lo pen kipu. Kopine ari le, rosi pu abang kali. Seta lo pen lapen economic anatthu pen alanglitum aphan kapiduk ra kekok ring kekok krei aphan si lake keklem. Lapen la Orunodoi lapen ason ason jerso jerso pichom titi la, Lakhpati Baideo tu ha tangho laheihui alam ke lake monit atum aphan ari kok krei pen BJP along kapedover alanglitum aphan kapijut mot longji aphan si lake aso laso a-scheme ke ke-en. Jongsi alanglitum Karbi atum aphan, Inglong arat atum aphan, Khilonjia Ohomia Adivasi atum aphan, Gorkha atum aphan jongsi alanglitum pijut mot ingtungte pu ante kopi apotsi sakori pu ane ke-ong kipipedet athe. Kopi apotsi ladak Diphu town angbong flyover selamlo, flyover kaselam kuti pharo hini ra kuti phlikep ra throksi an khoros lo. Labangso kuti pharo hini ra phlikep ra throksi apoisa lake ilitum dak Karbi Anglong kedo tribe atum aphan, Adivasi atum aphan, Ohomia atum aphan, Gorkha atum aphan si dak kipiji aphan si la vanlo labangso scheme. Seta haladak ilitum jok ra theklonglo. Contractor ta ilitum amonit kali, ingtan man si van. Hala keklem atum an, labour atum an ta ingtan man si kevan. Nanglitum thekdun longlo, tribal Karbi inut ta haladak labour an ta ave. Labour klemlote poisa longlokji ke di. Inut amonit labour klemlote, nipho, niphli bak labour klemlote, inut amonit suri isi ra pharo hini ra phokep la Orunodoi kelong apar ta alanglitum la labour kelong, ke labour keklem atum si long munakji. Lasi labour an ta kapelongleji. Hala suri, Orunodoi la suri isi ra pharo hini ra phokep an kapachodeng chotji aphan si alanglitum keklem. Jongsi Orunodoi suri isi ra pharo hini ra phokep apar ta long nangji pu ante kopi apotsi labour akam ta kepipedet athe, kopi apotsi government asakori ta kepipedet athe. Anke halatum abang ke ilitum a-CEM ke ilitum jok ta chinilo, ningve isi hor kejunsi ebong suri throksikep ra pho, ebong ahor suri throksikep ra pho ahor si aningve vang ilitum a-CEM Tuliram Ronghang akehai ke kejunthu. Lapen amethang ahem kuti phli bak kakhoros pen kekim ahem piphuk daksi ako kuti pharo hini ahem si ako kekimthu. Alangli ke kelongtang kedotang anta ako akele thupiklo alangliphan abang ke. Tangte non la kuti phli, kuti pharo hini ahem kachekim pusi pulo. Pharo hini sitame non la alang affidavit along mane non nomination file kejok along ke la alangli along tangka riteng kedo ke kuti hini vet lake konat tangka pen lo. Oh, non ante hala kuti pharo hini ahem si ekimlo ke di. Ane konat apoisa pen lo alangli kekimpo. Non arideng ta kuti ko-an bo ha kedo. 2 crore, 23 lakhs. Kuti 2 vet pu kedo. Ante kosi kuti 2 ra pharo hi, kuti 2 sose apoisa, kuti 200 sose ahem kosi kim unpo. La ante sorkar, government atum, public atum apoisa pen loksi, kachonghu pen loksi alangli hem kekim. Amen laso kachonghu pensi BJP sorkar atum, RSS atum alangliphan kokhetlo. Nangli haiji pu ko-an lo ning chethe do? Nelitum ke haiji pu chinisi hem. Non nelitum keklemlo, lapen nelitum haiji athema public kedo-an ta alanglitum chechak un-edetlo nonke. La BJP RSS atum ka-oinyai ape pen alanglitum chechak un-e public atum. Lasi nonke itum APHLC Congress nelitum alliance alongsi la vanglaplo nonke. Diphu LA jongsi nangliphan arat atum jongsi nangliphan pahaidet pulote nangli kopilo Diphu LA arat aphan keklem piji ke? Diphu LA arat aphan keklemji kecheng ke hala rong keduk nei. Non ta ahem arpong anta inghan pen kevit lapen non tomon ahut jap rai rai det non ahem kave atum dopik. Halatum aphansi neli kam klem aphrangji rong pensi. Lapen la sakori kedo-an atum pension longledet, la pension kapelongji aphan neli keklem vekpo. Lapen la keklem an rong asar atum ajakong ave. Sixth Schedule ateng alanglitum aphan ajakong pinangji. Sixth Schedule power, paragraph 3 ateng alanglitum aphan ajakong pinangji. La ta pipedet, nelitum la kang rong asar atum aphan ta ajakong pilappo. Recho habe pinpo rong asar atum, rophong asar atum aphan ta neli langpo. Lapen ke hala akaprek akhei atum sita son thakthak amonit do, alanglitum aphan ta langlappo. Pini ko-an aphai amuluk dopo nanglitum bike car? Pini bike nelitum kachini ateng 1000 bak doji bodi. Neli hisap non chinine, alakha abang non chinine lang. Athema non anta petrol ke kethap saise lang non anta. Sir, la Alliance Party pen nanglitum long ko-an adim si kehai? Nelitum Alliance Party pen ke longphli ke di non kachetha. Nelitum lai hai vekpo. Longphli lake hai vekpo. Nangli ko-an vote pensi hai? Neli kamatha hala kedo-an aphuthak nelitum 60% above ke nelitum si longji pusi mathalo. Choro. Li Amri along pen kachepatedun pen kopi hal dak non aphrangsi dak Diphu LAC, 110 Diphu LAC pen ilitum asar alliance ticket lo, APHLC pen lo, J.I. Kathar aphansi jongpon pensi pini abangke kechengsi alangli nomination tang-et jat-etlo pusi kechengsi road show mate public along mate kachepaklang laso abang itum pangchengponlo. Dak Diphu Govt Boys pen itum mena an akelo damji. Itum an ke itum pale pon ke ketik ke. Lasi pini dak abangke mesenlo pusi theklong rat atum nangchitodun. Gari do-an do vang-etlo pini Diphu gari do-an do vang-etlo lapen petrol pump hum ko-an ma do ta jangkreng lap. Lasi isi angthek lo lapen itum mesenpo pusi itum mathaponlo. Lapen neli ke Amri 112 Legislative Assembly pensi neliphan tame India Alliance lo APHLC pen nangjongponsi neli tame alliance ticket pen hadak chepatedunpo. Lasi nelitum klemponpo. Amri along nangliphan rat support koson lo? Non ma hadak status koson lo? Non amat haladak ke mesen. Athema ilitum theklonglo BJP a candidate kipi ke lake BJP talipin aphansi pekdetlo. Inut medical operation klem jongjong abang pu aphansi net chetsi laphansi BJP a ticket lo pu hoklo. Lasi haladak BJP klem abang atum anta aning ingsamsedetlo. Athema election mate electoral politics along vang-ik lote one night show kali lake. Long preparation nangji, rongbot, rongso, rongop damji, rat atum kesung chinine, jat lahai chini-et pensi ap chinine. Lasi nelitum alliance pen mesen pen chepai pon. Nangli jongsi labangso chini haidet pulote kopilo nangli keklem? Amri arat. Amri arat akesung alam ke neli pima keklem ning neli chinilo. Hadak akesung ke non amat tame education anat pen chenglok, lapen hadak roads ta avepin lang, lapen monit atum rural income, livelihood ta avepin lang. Lasi ultimately ke itum ke Sixth Schedule abang strengthen nangpo, ajakong kedo abang ajakong chepaharjang nangpo. Non kedobom atum ningkan 13 ke Sixth Schedule ajakong patsulutlo, ajakong avedetlo. Kopi apotlo? Basic lo, third grade, fourth grade asakuri anta rongso aphan pi un-edetlo. Why? Direct recruitment ateng pensi ha Dispur pensi ningvai rong. 215 job nangklanglo, inutvet Karbi kelong pulote Sixth Schedule ke ingthunutlo kali. Lasi nelitum ke power nang restore thupo. We want to bring the meaningful Sixth Schedule, not the, mane, rotten Sixth Schedule dak pavedet pu nelitum. Aphansi nelitum hodai koklo, non nelitum alliance kedo ta APHLC aning hang kali, Congress aning kehang kali. Rat atum aning kehang pensi political party anta ideology chipikoksi, one agenda just to defeat the BJP pusi nelitum chetonglo, rat atum alamsi arjulo, rat atumsi itum aphan pahai. Ongdung a-vote pen itum haivek. Okay. Thank